Deduplici copia verborum ac rerum aestimandi. Plurimi me facit. Parvi habet. Pro nihilo ducit. Nihili pendit. Pro minimo ducit. Me huius quidem facio, dectique os ostenso pilo aut flocco. Maximo in pretio est apud omnes. Plurimi fit apud omnes. Magni habetur apud suos. Pili, nauci, flocci non facio. Boni consulere. Marcus Tullius. Tranquillissimus autem animus meus, qui totum istud aequi bonique facit. Terentius. Istud aequi bonique facio. Sallustius. Supra ea veluti ficta pro falsis ducit. Idem. Fidem suam interposuit, qua non minoris quam publicam ducebat. Idem. Quae prima mortales ducunt, id est quae plurimi faciunt homines. In gratiam habere, pro eo quod est beneficii loco ducere, dixit Sallustius. Denique regi patefecit, quod pollicebatur senatum et populum Romanum, quoniam armis plus valuissent, non in gratiam habituros. Nihil habere pensi, pro non curare dixit Sallustius. Neque id quibus modis assequeretur, dum sibi regnum pararet, quicquam pensi habebat. Idem. Nihil pensi, nihil moderati habere. Idem. Vilia habere, pro contemnere. Fidem, fortunas, pericula vilia habere. Unius aestimemus assis, dixit Catullus contra grammaticorum leges. Cassa nuce non emam. Filius est eodem apud me pondere quo fuit ille. Cicero.